Phung kaham joto khapang ni mare tai kijing songno ang norok ni bagui tini haino hai ketal video tui phaikya norok tabuk phano wanchungma imang production channel o subscribe khlaijai ke subscribe khlainadi hindi hingkai video no nanya lesina hai ke ba khanawi lesina baby nung bai ang to break up no ngui thangka baby nung bai ang to break up no ngui thangka hai peno tabuk phano ang ani o bukhano kebono phano riwi manjako nekhe wanchukna ano ang alga beri nawi paikya hanai hayako tabuk phano ang no nasim tongko tabuk phano ang ani o bukhano kebono riwi manjako wanchungmane ang le no ani logisong ngane hanai haipeno nungle ungna naliya ani logisong yakar kalangkha nungano sachung khaye subai kalangkha nungle ani bukhano klaisa kheno anya kalai baima hakeno pogui thangjak nung ani kogrokno pogui thangjak nung nini semaino thuyasa khunei nungano salangmani biango thangbai ka tabuk nino kogrok anaya kari kalangi thangka tabuk nung ba ana agi kama nungmaya bala tabuk tamoni nungano kabriwi tongkha bebi nung ba agi ang bai kok sayasi tongwi maya bala nung ba agi ang bai kok sayasi tongwi maya bala tabuke bahai tongwi mankha nung ang bai kok sayawi selajak thangka bile nung jora bai baksa nung si ano selajagani hini samani tabu nung hakjal ang bai khani hamjakma khawono tongnai thuyasak nini hamjanga manai pokmaya ang le nono pongnani bagui bo hamjagi ang nono baya brok norok tinini video no sajagui tongkhangke like comment share khlainani tapokdi tai o channel no tabungno ketalangui tongo hingke subscribe bo khlainadi।